Mati wak beko, kawan. Beko kanai panggil di apo, kawan. Bos. Bos, kawan. Yo, teh, kawan. Setoran kakiak ni, apa caro malapor? Entah, kawan. Lah, tamui je lah bos dulu. Yo, lah. Kawan. Kama men, Bos, lamo ko? Pai ka Payokumbuah, mananangan utak. Bah. Nan kami salamo ko iyolah maraso kanai jajah kami, Bos. Sajak Bos tingga ang wa ndak doh na leh. Kami tingga batigo nyo leh, lahan wak nan di jambatan tu lah acok urang lain mamalak inan. Sia lo nan bisa maambiak jambatan tu dari awak? Kalau ndak picayo, Bos, tanyo malah ka anggota tibo ko. Ko nyo, lah 2 bulan Bos pai, ko nyo siso. Ndak ado pakai ka dulu, Bos. Salamo 2 bulan iko. Iyo. Iko yang kalian dapek salamo 2 bulan. Sakali kami pakai bali lakban nyo, Bos, anggota kanai tangan pas doh. Labiah wak sarang ka Bos. Apo mode iko ko? Kalau ndak picayo, Bos, tu ah. Preman lah tibo tu ah. Bos. Ma setoran hari ini? Oh, ini, Bos. Bos. Pak di, Bos. Ko dari pagi ko ah. Ndak picayo Bos ka wak. Anak baru. Ayo, kenalan lalu, Bos. Kenalan namo. Eh. Tahu ndak aturan di siko? Alun, Bang. Hah? Alun tahu, Bang. Bos, alun tahu. Bos. Panggil Bos. Bang, babos, ya. Iyo, Bos. Ya. Iyo, Bos. Ba dek saketek setoran hari kini? Ndak ado urang yang mau maagiah, Bos. Ba ndak muah. Ndak pakai cen awak di siko. Preman nan patang tu masih mangganggu sinan? Iyo, masih situ nyo. Sia urangnyo? Ado urangnyo situ, tahu sia namonyo. Kalau mode iko den ndak tarimo den. Don, baok kawan ang, tolong ang cek di ma lokasi tu sadonyo. Lai jaleh? Siap, Bos. Kini. Siap, Bos. Jalan. Dan kalian capek. Kurang aja. Awas. Sia nan ingin cubo-cubo main samo den. Malah pitih deh, wah. Bos, bos, tu ya, bos, ah. Ah, kalian stop, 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 stop aja kau. Jak bilang siko malak. Jak bilang magak-magak malak siko. Tu, bah. Cek, Bray, cek, Bray. Ko yang tak kami siko, ko bari siko. Alah, beko mak liak. Api. Ko, Bos. Ya, makasih. Kurang aja model itu tu. Preman di situ, Bos. Barani manggadu anggota den. Ayo. Ingin Tahan, tahan lu, Bos, Bos, tahan lu, Bos. Pareman tu anggota kami lai sinan nyo, Bos. Nan Bos ndak tahu kami di ma posisi, di ma base camp, kan ndak tahu kami doh, Bos. Anggota den kanai tangan. Aden ndak tarimo, paham? Kalau anggota kami awak lapiak, den ndak ka mungkin ditambah anggota. Bos ni langsuang awak cari rancak, Bos. Baru iko sajo lah manangih ang. Kini den ndak mau tahu. Yo, untuak kalian selidiki harus dapek di ma kadudukannyo. Oke, Bos. Kalau ndak dapek, kalian den sikat. Paham? Jalan. Ah! Heeh, lah mati dia. Alah, hai. Lapor ka bos. Bos, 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 bos. Siko tampek kejar sini. Bos, jambatan gadang tu lah awak punyo, Bos. Ha. Preman ndak ado nan talok jo awak tu. Ajar taruih. Ajar taruih. Iyo. Yo lah sudah ajar sih, bacito le. Apo keputusan? Lah jadi pemilik awak tu. Iyo, kalau jambatan namonyo tu diajar taruih. Eh, mak lah, Bos. Awak sakali mah maajarnyo. Ha. Lah, ro nak. Nyo lah jadi awak punyo. Ha, lah jadi punyo awak kini. Ini masa basancak lah, lah, lah. Tunggu ntar, Bos. Telepon ntar, Bos. Boleh kan? Bang, bisuak bayia, Bang. Jadi nak roti lah. Woi, Bos, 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 paja apo, Bos? Woi, nampak dia kena dia. Woi, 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 woi. Wak Majan. Besok, yo, jan lamo kanai tangan lai, danga. Bah. Di ateh Pasa Lamo base camp preman tu, Bos. Gedung ateh, Bos. Pasti. Pasti, Bos. Bos saya pun di sinan tadi, Bos. Baru iko sajo ang kanai, baru lah mangenyek siko. Kalau tak ada. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. verse, man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put 'em all together, insert, 'cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.